Ou te faatalofa foi le maimoaga o lo tatou atunuu nei foi ua tatou feiloai i le amataga o lenei vaiaso. Ia, o le tau amatamataga foi o lenei masina amata o lenei tausaga 2026. Malo le soifua maua, malo foi le lagi e mama. E alo maia ia o se faaopoopoga o le tautua ma le auaunaga a lau Samoa Entertainment. Ia, o tala o mea na tutupu i Samoa. E muamua atu i tatou tala, ua folafola e le Taitai o le Malo, ia foi o le Palemia, le Susuga Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi Smith, o le a le alo ia le Malo, a o le a tutuaai e faatino lona tiute mo le sailiga lea o i latou lea o lo o faia le soligatulafono o tulaga o fualaau faasaina lea ua sasaofaafi ma aafia ai le toatele o le atunuu aemaise le aafiaga o nai o outou alo ma nai a tatou fanau po o fanau iti. E le gata ia o se feau e pei ona tuuina mai e le Afioga i le Taitai o le atunuu a o tatou i ai i le faamanatuina o aso fiafia, o se feau faamanuia mo le Kerisimasi ma le Tausaga Fou, a o lea na momoli mai ai ma le tulaga e pei ona ia taua i le tulaga o fualaau faasaina. O se auiliiliga lenei o lenei tala. Le masino le taaviliga o luitau o fetuleni mai i si o tatou atunuu. Fualaau faasaina ua faateteleina le ofi mai. O faiga ua aliali mai ua lofia ai le soifuaga lautele ma ua aafia ai nai o tatou tagata ma tatou fanau pele. O le mea moni, e le toe faatageno pe taumuaalo le tatou Malo i le sailia uma o vaega o lo o ofi mai ai fualaau faasaina i le atunuu. Ua matuā galulue faatasi le Matagaluega o Leoleo, Matagaluega o Tiute ma isi itutino o le Malo e sagai ane e matimati ma mataalia e saili uma o nei faiga faasolitulafono. Peitai, e moomia e le tatou Malo le fesoasoani a Ekalesia, le paia i le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga kerisiano i le atunuu, ina ia o tatou lalago faatasi e momoli le mau ma apo le tatou galuega e ala i le feau o le talalelei. E faapea foi le pule mamalu a alii ma faipule, o le malu lea o afioaga ma alaalafaga, o lo o faatonutonu folau ai le tatou aganuu ma le agaifanua, ae lautua i le soifua tapuai i le Atua. Mai le Matagaluega o Tupe, o lea ua tuuina mai se pepa o faamatalaga mai le Matagaluega o Tupe atoa ai ma le Afioga i le Minisita o Tupe, le Afioga Mulipola Anarosa Ale Molioo, o lea ua faailoa mai ai le tulaga o lo o i ai le faataotoga o le tau o le penisini ma suauu ma le kiso, faapea foi le karasini e pei ona masani ai ona faailoa i amataga o masina taitasi. O le amataga o lenei masina po o le amataga foi o lenei tausaga o lea ua faailoa i se pepa o faamatalaga le siitia lea o le tau o vaega e pei ona moomia le faaaogaina e le atunuu lea ua faatulaga mai ai o le tau o le lita mo le penisini o lea ua siitia i le $2.97. O le suauu po o le kiso o lea ua siitia le tau o le lita i le $3.20 le tau o le lita. E faapea foi le tulaga o le suauu lea ua faamauina ua siitia i le $2.85 le lita lea ua faatulaga mai ai i se pepa o faamatalaga mai le Matagaluega o Tupe. Taua e le Afioga Mulipola Anarosa Ale Molioo, o tau nei o lo o faapena ona siitia i luga ma i nisi masina, o nisi foi o masina ua pau maualalo, o lo o fua lava i le tulaga e pei ona auina mai ai nei ituaiga oloa mai atunuu mamao o lo o faapena ona tatou faipaaga mo le auina mai o suauu, penisini, karasini, ia, mo le faaaogaina lautele o le tatou atunuu. O atunuu o lo o faapena ona auina mai ai nei oloa o lo o tatou faalagolago atu lea i ai mo lo tatou faaaogaina, ma e le mafai Le mafai lava e so tatou malosi po o so tatou iloa ona o tatou finau i le tulaga e pei ona fai ma siitia ma fesuisuia'i ai le tau o le penisini, suauu po o le kiso, ia faapea foi le tulaga o le karosini. A o lea lava ua faatulaga mai ia e tau e pei ona taoto mai ai ona o tulaga o le tau o le suauu o lo o faatauina i atunuu mamao e pei ona tulai mai i nisi o fefaatauaiga atoa ai ma vevesiga i vao atunuu o lo o faatauina ai le suauu, lea e mafua ai ona fesuisuia'i le tau o le suauu ma le penisini ma le kiso, lea o lo o faapena ona aafia ai foi lo tatou atunuu. I nisi o tatou tala, ua amata lenei tausaga i le toe pa'i mai foi o le Taitai o le Itu Agai, le Afioga Tuilaepa Sailele Malielegaoi i lana pokalame i le aso ananafi o le Aso Sa lea a o ulufale tagata i tapuaiga e faanonomanu aua se manuia o Samoa i le toe tolaulau lea o ana galuega na fai, aemaise e le gata ina ia toe taulaulau ana galuega sa faatino i le taimi a o ia tu le foe le taitaiga o le atunuu. Ia a ua tusitusilima foi pe ua tusi lona aao, ia e faaleaga ai nisi foi o lo o tulai mai le taimi lenei i le foeina o le sa o le atunuu. O se wililiga lenei o lenei tala. Lea ma se mea e toe mafai ona fai lelei. Leaga foi la lena lea matou te pesepese ai lava, leaga na matou omai o i ai mea ia. Ona matou omai loa fai le galuega e taofia ai le toe foi i tua o Samoa i le uiga mataga na tatou omai ai. So lona uiga, ia o lea e te talanoa mai i le experience. Le experience, Ma o le taunuuga o na mea lea na faatino i le 2014 ina ua fai e le Malo Aufaatasi le faaiuga i totonu o le Fono a Malo Aufaatasi o Samoa ua le le tatau ona toe faaauau pea avea o se atunuu mativa. Ona o lea ua makilatila faamaumauga ua maualuga le tupu o le atinae, ua le o toe maua ai uiga faaletonu ia. Lea foi e sa ou faasilasila ma faamalamalama le tulaga mativa, a mo tagata e le malamalama. Faapea, o lea e alu laulau le matitiva o Samoa. Ou te le o laulauina se matitiva o Samoa. O lea e faamatala atu. O lea e faamalamalama le tulaga ua see ese ai tatou. Ona o mea la ia, le vaaiga lelei ma le faaaoga lelei o mea tau tupe. O le a faapefea ona lelei ona faaaoga tupe, ae uma ona faatauto le faigamalo i le 2021, ae o tafaoga i fafo e tiai le atunuu. Ua tiai lava le atunuu. A o lea e faaalu tupe, lea e alu tupe. Taimi uma ia na o e tafao i fafo, o la e totogi. I nisi o tatou tala, o lea ua faaopoopo atu le itumalo Aiga i le Tai i le pokalame o lo o taulamua ai le Faapotopotoga Toomaga mo e Puapuagatia ma ana paaga o le faatino lea o pokalame e tetee atu ai le tulaga o le sauaga o lo o faasaga i tinā ma fanau. O le tau faaiuga o lenei tausaga lea na sainia ai e le tofi o le itumalo Aiga i le Tai, o ia foi o le Fofoga Fetalai o le Maota, le Afioga Auapaau Mulipola Loitafua, lea feagaiga ma lea maliliega e pei ona faaopoopo atu ai lona itumalo Aiga i le Tai i le taua o lo o finauina nei o le taumafaiga lea ina ia tetee atu tulaga o sauaga o lo o aafia ai tinā ma fanau e le gata o totonu o aiga, o totonu o afioaga, o itumalo ma so o se faalapotopotoga. Tasi lenei taumafaiga o lo o galulue ai le Faapotopotoga o Toomaga mo Ipuapuagatia ma ana paaga, aemaise foi le fesoasoani mai lea a le Malo Peretania mo le faatupeina lea o nisi o pokalame o lo o taulamua ai lea faalapotopotoga. O le tulai mai o faafitauli e pei ona aliae mai ai le sauaga o tinā ma fanau, o le tasi lea vaega ua ave ai le gata o le faamuamua a lea faalapotopotoga aemaise foi o le taulamua lea o le fagufagu atu o le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai, Nuu ma Agafesootai a latou pokalame ma latou faalauiloa o lo o faasolo e le gata o faalapotopotoga eseese i totonu o le atunuu ae faapea foi i totonu o afioaga. O le sini ma le autū ina ia tineia tulaga o faafitauli o lo o tulai mai. O lo o faamauina o lo o faapena ona agaigai pea i luga le tulaga faamauina o sauaga o lo o aafia ai e le gata o fanau ae faapea foi tinā talavou faapea foi ia tinā matutua i so o se faalapotopotoga. E le i mamao atu le tauaiuga foi o galuega a le Faamasinoga, lea na tutulai ai foi nisi sa latou sauaina se tasi o tinā talavou, lea na molimauina i luga o ata na faasalalauina i luga o le api o foliga, e le gata ina faia se faaogalima, oti lona lauao pe atoa ai foi ma le saisai lea o ia ma faatino ai nisi o sauaga. O le sini ma le autū e pei ona sainia ai lenei maliliega E le gata o le itumalo Aiga i le Tai ua faaopoopo atu i nisi foi o itumalo e pei ona i ai le itumalo Sagaga 2, o i nisi nei o faapotopotoga ma itumalo o lo o tutū malosi ina ia tafiesea sauaga i totonu o aiga, nuu ma ekalesia faapea fale faigaluega ma so o se faalapotopotoga. Ma le tatou tala mulimuli, o le aso 28 o le faaiuga foi o le masina na se i mavae atu nei po o le tausaga na se i mavae atu nei 2025, o lea na toai taunuu ai nisi o afi e pei ona taua e le Taitai o le atunuu, o ia foi o le Alii Palemia, le Susuga Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi Smith. O afi ia e fesoasoani i le pulega po o le malosiaga faaeletise mo le fesoasoani atu lea i le lautele o le atunuu i le tulaga moomia o le faaaogaina o le eletise. E lima nisi o afi sa faapena ona faamauina ma ripotia faasalalauina foi sa faapipiina atu lea i le nofoaga e pei ona i ai le nofoaga i Fiaga lea o lo o taula ai foi nisi o vaega o lea foi malosiaga faaeletise o lo o faasoasoa mai ai le tulaga o le eletise. Faapea foi o lo o i ai nisi afi o lea na toai taunuu ma faapena foi ona faatino ai galuega i le nofoaga i Fuluasou. E pei ona silafia, tau faaiuga foi o le tausaga na se i mavae atu nei, lea na toe aliae mai ai le tulaga o le fai ma motusia o le power po o le eletise, ma o se tulaga e pei ona aafia muamua ai le atunuu, a o tulai mai le paeaiga lea na se i mavae atu nei le faigamalo a le Sao Faapito, lea na sili atu ona aafia ma pagatia le atunuu ma tau faasoasoa ai le tulaga o le eletise. Ma e oo mai le taimi lenei, e le o manino po o fea ua fai i ai le tulaga o talosaga a le mamalu o le atunuu, lea na tuuina atu e tusa ai ma le polokalame e pei ona saunoa ai ia le faigamalo talu ai, o le tuuina atu lea o talosaga e tusa ma aseta ma meatotino lea na faaleagaina i le motusia o le eletise. O lea la ua toe faafoisia i le taimi lenei le tulaga lelei ma le maualuga ma le tulaga sologa lelei o le faatinoga o le galuega aemaise o le eletise lea o lo o faaaogaina nei e le mamalu tele o le atunuu. I se faatalatalanoaga e le i mamao atu ma le Ofisa Sili o le Pulega o le Malosi Faaeletise lea na ia taua ai, ua siitia maualuga le tulaga o le faaaogaina e le atunuu o le tulaga o le eletise e pei ona i ai lenei vaitau. Taualuga o tatou polokalame i le amataga o lenei vaiaso, tatou feiloai i se isi faaopoopoga i le aso a taeao. Faasoifua ia.